Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа нҭыкәкәа ицеит. Ус анакәха, аҵараиурҭақәа ҩаԥхьа рышәқәа аадыртит. Абар уашьҭа мчыбжьык еиҳауп ахәыҷқәа аџьџьаҳәа ашколқәа ҭдырцәажәаауеижьҭеи. Шәааи нас еилаҳкаап, ашкол хәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа шымҩаԥысыз, изҿыз, иргәалашәозма ашкол, нас зегь ирхадоу, ирҭахызма арахь аара? Ҳалагоит Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ ала. Шәаала! Макьана бхәыҷызарц бҭахума? Мам, сызҳаргьы хәҷык исҭахуп, аха нас сыхәҷра хәҷык ус ицалар сҭахуп. Сара аԥсуа абзинқәа сыхьчалоит, излауа ала нас. Еиҳарак ирхамышҭырц рбызшәа, рҭоурых, рқьабзқәа, рҵасқәа, рыԥсуара. Шаҟантә иуқәшәои? Схазыҳәан усҟак зегь сымоуп, усҟак акгьы сҭахӡам. Еиҳарак аԥсуа нас ихьӡы маҭәа садгылоит. Иара сзыҳәангьы усоуп, саб иуӡом ҳәа, нас зынӡак сикьаҿу, излаушьуӡои аԥсуа ӡӷаб? Ишԥамҩаси аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа, хымз дуӡӡа бызҿызи, ибгәалашәозма бышкол? Аԥхын дуӡӡа сара сыԥсы сшьон, еиҳараӡак аҩны сыҟан, аха насгьы нас адәахьыҟа ҳдәылҵуан, ҳаԥсшьара мшқәа ҳхаҳгон, ибзианы, ибзианы схызгеит. Ашкол, нас, ус иуҳәозар, еиҳараӡак игәхьаазгон, аха ашкол ашҟа санышьҭа исҭахымхаӡеит, нас аҩныҟа сцар иаҳагьы исҭаххеит. Аха егьыс аԥсшьара мшқәа ибзианы исхызгеит, иуҳәаратәы иауп. Саамҭа ибзианы исхызгеит, сара санду лахь сцеит, убра сыҟан, слыцхраауан, насгьы сдәылҵуан, снеиааиуан, ақалақь ахь сдәылҵуан, убас исхызгеит, насгьы аҩныҟа саауан, уагьы сан слыцхраауан, иҟаҵатәыз ҟасҵон, убас исхызгеит хымз. Сҩызцәеи сареи амшын ахь ҳцон, ҳахәмаруан футбол. Еиҳарак игәхьаабгоз бҩызцәа ракәу, мамзаргьы аурокқәа? Сҩызцәа иаҳагьы игәхьаазгон аурокқәа раҵкьыс. Сҩызцәа цәгьала игәхьаазгон, избан акәзар, хымз дуӡӡа џьаргьы ҳаибабаӡомызт, зынзаҵәык ҳдәылҵит, нас ҳҭаацәа ҳазегь ҳаицны риҵаҟа ҳаҟан, аекскурсиа ҳаман, ҳарҵаҩы дҳацны дцеит. Зны заҵәык ауп ҳахьеибабаз, егьыс ҳаибабаӡомызт, еиҳараӡак сҩызцәа рзыҳәан акәын са ашкол ашҟа сцар зҭахыз. Бҩызцәа гәхьаабгон, аха бырҵаҩцәа гәхьаабгозма? Иҟан, усгьы иҟан, арҵаҩцәа гәхьаазгозгьы иҟан, даараӡа арҵаҩцәа рызегь бзиа збоит, цәгьала даараӡа иҳацхраауеит ашкол аҿы, аурокқәа анҳзымдыруа иҳаилыркаауеит, иҳацәҳаӡом, ус ибзиоуп, цәгьала арҵаҩцәа иҳамоу даараӡа игәхьаазгон, ааи. Уажәы хымз рыҩныҵҟа аҩны сыҟан, сҭаацәа срыцхраауан бҳәеит. Абри иҟамлаӡацызи, мшык иаҳҳәап, сааԥсеит, абри зегьы сҭахӡам, џьара сындәылҵны ԥсшьара сцар сҭахуп аныбҳәоз? Аиеи, иҟан уи аҩыза аамҭа, нас иҟоуп, ихьӡын, хымз аҩны унтәаны акы уаҿызар, угәы ԥнаҵәотгьы уҳәар ҟалоит, аха нас абыржә иазҭахым ҳәа сҳәаратәы ыҟаӡам, аха иҟан уи аҩызагьы. Хымз рыҩныҵаҟа ашкол шаҟантәи бгәалашәеи? Аиаша азын ашкол сгәалашәон, насгьы сҩызцәа гәхьаазгон, убри срызхәыцуан. Даара бзиа избоит сҩызцәа, ҳарҵаҩцәа, дара имаҷымкәа адыррақәа ҳарҭеит, насгьы ауаҩрагьы ҳаларҵеит, убри азын иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп. Ашәҟәқәа урыԥхьозма аԥхын аҩны уахьынӡаз? Узыԥхьоз? Иугәаламшәаӡои? Мамоу. Ус анакәха, ҳаужьеит, акагьы уамыԥхьаӡеи. Мамоу, хшәҟәык уаԥхьама? Аԥсуа литература, мамзаргьы аурыс? Аурыс. Иарбан ҩымҭақәоу урҭ? Авторс иамоу, мамзар дугәалашәозар? Автор мамоу. Иара аҩымҭа иахьӡыз? Мамоу. Уигьы угәаламшәаӡои? Мамоу. Ақыҭа аусқәа бышԥарзыҟоу? Ақыҭа аусқәа, нас, усҟак ирацәангьы иҟасҵоит ҳәа шәасаҳәаӡом, избан акәзар, сани, санду аҩны дыҟоуп, сандуи саб дыҟоуп, сандуи саби еиҳараӡак нас аҩны иҟоуп, урҭ ақыҭа аусқәа дара роуп изҿу. Сара нас еиҳараӡак сан слыцхраауеит, ахы ҟаҵатәума, ак уанҭатәума, ак ӡәӡәатәума, урҭ зегь са соуп иҟасҵо. Аха адәахьы бдәылҵны ус адәахьтәи усқәа ҟабҵаӡом? Мамоу, ус иҟасҵаӡом. Ну, иҟасҵозаргьы, нас, ак ԥсатәума, убырҭ иԥсатәызар, ааи, исыԥсоит, егьыс усҟак акгьы ҟасҵаӡом. Аиаша азын, ус ақыҭа усқәа ҟасҵоит сҳәар шәызжьап, аха нас аҩны иадҳәалоу зегьы сбаалакоуп. Сан слыцхраауеит, аҩны зегьы иаҭаху зегь ҟасҵоит, ачыс акәзар, аԥсуа чысгьы ҟасҵоит. Иаҳҳәап, иарбан ҩынтә усу, адәахьтә усу еиҳа ибцәымӷу, аха иҟабҵо? Исцәымӷу ҳәа акгьы ыҟаӡам, аиаша аҳәаразы, избанзар, сыхәыҷижьҭеи сан сахьцлааӡо, адәахьы аусқәагьы, нас, ак ԥсатәызар, ак ҟаҵазаргьы иахьӡы, избанзар, нас аҩны усқәагьы ҳҳәап, ахәы ҟаҵара, иахьӡы, сыздыруам, ахәыҷқәа рурокқәа рыцҟаҵара, избанзар, еиҳарак соуп иаҿу. Нас уажәы иуадаҩуп ҳәа исцәымӷу ҳәа ус акгьы ыҟаӡам, избанзар, сыхәыҷижьҭеи иҟасҵо, нас. Иаҳҳәап, ибоур аҭагылазаашьа, ақыҭа ааныжьны ақалақь ахь аиасра. Биасуама? Сиасуеит, ааи. Еиҳарак Гәдоуҭа, нас ара стиотиа дынхоит, арахь санаалак, еиҳараӡак аҩныҟагьы сцар сҭахуп, избан акәзар уа Лыхны ақыҭан уа сҩызцәа ыҟоуп ирацәаны, уахь нас еиҳагьы ақыҭагьы бзиа збоит, аха ақалақьгьы бзиоуп. Бгәанала, аԥсуа иқыҭа каижьыр зыҟамлои? Каижьыр ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар ари дахьиз дахьааӡоуп, убри азын нас икаижьыр иашаӡам. Иара иҭоурых идыруазароуп, дахьааӡаз, дахьиз, мамоу икаижьыр, ус ихаиршҭыр ҟалаӡом. Уи дахьааӡазоуп, иаб, нас иабацәа, иабдуцәа, иара иҭоурыхуп, иара иҩнаҭоуп, раԥхьаӡа иргыланы уҳәозар, иаб иҩноуп. Бара ахәгьы ҟасҵоит бҳәеит, иарбан фатә хкқәоу зыҟаҵара былшо? Аԥсуа чыс имарианы иҟасҵоит, абысҭа акәзар, аҟәыд акәзар, иара егьыс, астол архиатәызар, нас, ну, шьҭа уамак аҭахым, аҟаҵара исцәуадаҩӡам, иарагьы иахьӡы, нас, сыздыруам уажәы, аԥсуа чыс ада егьысгьы ахәы ҟасҵоит, издыруеит аҟаҵашьа. Нас аԥсуа чыс уи раԥхьаӡа инаргыланы, аԥсуа ӡӷаб илҵыр иҟоуп, ироуп, нас абысҭа аҟәыд сыздыруам, акәац. Бара аҭаацәараҿы ахәыҷқәа бреиҳабуп, излаилыскааз ала, усума? Сара исеиҳабу даҽаӡә дыҟоуп. Аха еиҳарак ҩнтә усқәа зегьы ҟазҵо бара боуп. Избанзар, ла аҵара лҵон, арахь ари ақалақь ашҟа дыҟаӡамызт, уи азыҳәан еиҳарак усуп. Бара ашкол алгара бахыццакуама? Мамоу, сахыццакӡом, избан акәзар, нас, сара сахьҭало ажурналистикатә факультет алсхит, насгьы актиорратә сцар сҭахуп. Усҟак сахыццакӡом, избан акәзар, уахь сҭаларгьы уаагьы абри апроблема дуқәа ыҟоуп, нас. Макьана бхәыҷызар бҭахума? Мамоу, нас сызҳаргьы хәыҷык исҭахуп, аха нас сыхәыҷра хәыҷык ус ицалар сҭахуп. Аиаша азын, мамоу, избан акәзар, уагьы ауадаҩрақәа ыҟоуп. Нас ашкол сахьынӡаҭоу, ара аамҭа бзиақәа ыҟоуп, убри азыҳәан икасыжьыргьы сҭахӡам. Сара схыццакуеит ҳәа мамоу, избанзар, нас аҭаларагьы аҭахуп, уагьы аҵара, нас ихьӡи. Уахьгьы имариам уҳәар ҟалоит. Ашкол программа ада, анаҩс ԥха ус ада булома? Иаҳҳәап, аҩныҟатәи адҵа ибырҭеит Иуа Коӷониа иҩымҭак аҵара. Убри анаҩс иҵегьы иара иазку акы ԥшааны, даҽа материалк ԥшааны, абас ԥха ус ада булома? Мамзаргьы уи иану сызхоит ҳәа акәу? Хымԥада иҟоуп, нас, иҟоуп акы санашьҭоу, аха аус усҟак аамҭа ансымам, сашьҭаӡам, иҟоу сызхоит ҳәа анысԥхьаӡогьы ыҟоуп, ашәҟәы иану зегь санаԥхьо. Аха иҟоуп ус, нас абри сан лышәҟәқәа ганы сара санашьҭоу, еиҳагьы исеилсыркаауеит, еиҳагьы атема дуқәа аныҟоу ыҟоуп, еиҳагьы ианысҵогьы ауп, усгьы ыҟоуп. Бара зегь рыла иҿырԥшыгоу ҵаҩу, мамзаргьы хәыҷык бымӡырҩуа, аурокқәа зны-зынла иҟамҵакәа баауа, ус быҟоу? Нас аурокқәа есыҽны иҟаҵаны саауеит сҳәар ашәызжьап, аха нас излауа ала, исылшо ала, есымша иҵаны саауеит. Ус слеишәа хәыҷык сыџьбароуп, аха нас ус слеишәа цәгьаны, арҵаҩцәа исацәҳауа ус сыҟаӡам. Бара аурок аҟны блеишәа зеиԥшрои, лассы-лассы арҵаҩы дбықәыҵәҟьома? Мамоу, изыҟаӡам, сацәҳауа арҵаҩы егьи ус ыҟаӡамызт, аурок еиҳарак сҽазыҟаҵаны саауеит, егьысгьы слеишәа цәгьаӡам. Бара есымша аурок бҽазыҟаҵаны баауама? Ус шәасҳәар шәызжьоит, избан акәзар, ашкол аҟны аурокқәа анысымҵогьы ыҟоуп, аха нас абри аҵәа ахьынӡаҟоу, апеременақәа анхьынӡа ҳамоу, исеилсрак ауҵаны садтәалоит, исҵоит, иахьынӡасылшо иҵаны, нас еиҭасҳәоит. Бара бгәымшәома? Ааи. Аиаша аҳәара базыхиома? Аиеи. Ашкол саргьы салгахьеит, издыруеит, есқьынагь зегьы кашәыраны, ибзианы изыҟалаӡом. Ибгәамԥхо, бгәы иҵхо ашкол аҟны иарбану? Ибыԥсахуаз? Исԥсахуаз, нас, абыржәы иҟоуп ахәыҷқәа, нас, ԥсышәала имцәажәо. Убри ауп иаҳа, нас, аԥсуара рхашҭуа. Аԥсуа ҵасқәа, нас, уа уаԥсыуп, убызшәа узымдырыр, убызшәа инала иахьӡи изҵода, нас, уа иумҵар убызшәа. Иахьӡи исԥсахуаз аурысшәала ацәажәара зынӡак сихьӡы, нас, иҟоуп, ааи, урокқәа, аха уажә ахәбатәи, аԥшьбатәи акласс аамышьҭахь аурыс бызшәақәа цоит, аԥсуа бызшәас иҟоу, ԥсышәала уахьцәажәо аԥсуа бызшәеи алитературеи ауп. Убри хәыҷык ԥсахны иҟазаргьы ҟалон, уҳәар ҟалоит, избанзар, ахәыҷқәа рбызшәа рыздырӡом. Иаҳҳәап, акласс аҟны бара иарбан категориоу бахьаҵанакуа, иҭынчны итәаны арҵаҩы илзыӡырҩуа, мамзаргьы акласс зегь зырбыжкуа? Усгьы, усгьы исызҳәаӡом, сара сҷыгәӡа сантәогьы ыҟоуп, аха еиҳараӡак сыбжьы рдуны санцәажәогьы ыҟоуп, усҟак анахьгьы-анахьгьы саҵанакӡом. Иббахьоума бара абас еиԥш, иаҳҳәап, арҵаҩы алинеикала ахәыҷы данисуа? Мамоу, ҳа ҳҿы уаҩы дзыҟаӡамызт, арҵаҩы дааины ҳа дҳацәажәоит, нас иахьӡаҳхиашам ҳалҳәоит, нас дацәҳар ҟалоит, иахьӡи, нас уажә алинеикалагьы мамоу. Сара саб ихаан, нас исзеиҭеиҳәон, ашкол аҟны ҳлеишәа аныцәгьаз, акәакь ҳагҿадыргылон, алинеикала ианҳасуаз ыҟан ҳәа. Усҟан уи ирыдыркылон, акагьы рҳәаӡомызт, аха иахьатәи аҵаҩцәа шәзеиԥшреи, убыс ҟарҵар ишԥашәыдышәкыло? Уажә ус ааҟарҵан, нас сыззыҳәан ус ҟар ицәаӡом, избанзар слеишәа цәгьаӡам, аха иҟоуп убас ҟазҵо, нас слеишәа цәгьоу, дегьысыргьы иан, иаб иҭаацәа ааигоит, нас иахьӡи абас дҟарҵеит ҳәа, нас ацтәы алихуеит уҳәар ҟалоит. Избанзар уаҩы изы, нас, ираҭәаршьаӡом уҳәар ҟалоит. Иарбан маҭәару еиҳа имарианы ибыцааиуа, иара убас хәыҷык аџьабаа здыббало? Арратә аҽазыҟаҵара бзиа избоит, даараӡа ари амаҭәар ибзианы исыцааиуеит, есқьынгьы сҽазыҟасҵоит, аиҳараӡак усҟак исзыцәгьоу ари алгебра, насгьы аурыс бызшәа. Аха сырҵаҩцәа ирбоит ишысзымдыруа, исеилыркаауеит иахьынӡаҟоу, саргьы сымч ахьынӡахахәо исҵоит. Аџьабаала сара сгәы иаанагоит, иуҭахар иузымҵо егьыҟаӡам ҳәа. Агьыс бзиа избоит аԥсуа литература, аурыс литература, абиологиа, аԥсуа ҭоурых. Џьабаа здызбало ҳәа усҟан сыздыруам, уажәы уамак џьабаа дызбалоит ҳәагьы сзыҳәаӡом, аха даара бзиа избо са арратә аҽазыҟаҵароуп. Иара иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәар сҭахуп ҳарҵаҩы Габониа Алхас Дмитри-иԥа. Иара арра аҽазыҟаҵара аԥхьа иаргыло ҳҭоурыхоуп, аибашьра атема. Избанзар ари уажә иахьӡи, нас, 10-тәи, 11-тәи классқәа рҿоуп ианалага. 11-тәи класс ҳалго, абыржә иаҳнаҳамҵа, нас, аибашьратә атемақәа. Нас иахьӡи уара уҭоурых узымдыргьы дааины иуҵом, егьи милаҭ. Избанзар, иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәар сҭахуп, избанзар иоуп ишьҭызхуа убарҭ атемақәа. Нас егьырҭгьы шьҭырхуеит, аха иара арра аҽазыҟаҵараҿы иаҳҵаз актәи атемақәа рҟынтәи аибашьратәоуп. Иахьӡи ҳҭынхацәа рҟынтәи аибашьраҿы иалахәыз, иԥсыз, ристория уҳәар ҟалоит. Убри азыҳәан иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәар сҭахуп. Цәгьала бзиа избоит убри. Аибашьра атема анцәырыбга, ақырҭқәеи ҳареи ҳаибашьуан, уи зыхҟьаз, ирҭахыз бдыруама? Аԥсны ргар рҭахын, ааи. Шықәсык ицон аибашьра егьиҳаны, ихьӡи, цәгьала нас иуадаҩыз аамҭоуп, ирацәаны аԥсуа, ихьӡи, егьырҭ аԥсуа ракәымкәа ауаа ԥсит, егьырҭ ҳмилаҭцәа аԥсуа ирыдгылазгьы имаҷымкәа ихьӡи иҭахеит. Бхатәы бызшәала бцәажәоит, уи зыбзоурада? Аԥсышәала, сара сҭаацәара зегь ԥсышәала ицәажәоит. Саныхәыҷыз ахыс аԥсышәала сцәажәоит. Убри нас сани саби исдырҵазоуп. Ҭаацәара бзоуроуп, сара сгәы иаанагоит, аԥсуа бызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа ыҟазаргьы, урҭ рҭаацәара аҟынтә еиԥш зегь заауа, аҭаацәараҿы аҩны ауаа ԥсышәала ицәажәозар, аҩны инхо, сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы аԥсуа бызшәа рдыруазароуп ҳәа. Сара сҭаацәараҿы рызегь аԥсшәа рҳәоит, сангьы дырҵаҩуп, аԥсуа бызшәақәа рылҭоит, ҳазегь ԥсышәала ҳцәажәоит. Сара сҩызцәа рызегь аԥсшәа рҳәоит, аурысшәа ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, аԥсуа бызшәа ззымдыруа аӡәгьы дааӡам. Егьыс рызегь аԥсшәа ҳҳәоит. Еиҳарак сан уҳәар ҟалоит, избанзар сыхәыҷижьҭеи аԥсуа бызшәа слырҵон, ихьӡи Гәдоуҭатәи абжьаратә школ лоуп ихьӡын саазгаз арахь, алашарбага, нас ахәыҷбаҳчаҿгьы аԥсуа бызшәоуп иаҳдырҵоз. Нас арахь ашкол ашҟагьы санааиз, аԥсуа бызшәа аџьџьаҳәа издыруан. Ԥшьышықәса ансхыҵуаз Шьышьнанаҿы сыҟан. Сара сыҩны аԥсышәала сцәажәоит, насгьы сҩызцәеи сареи хәҷык аԥсышәала ҳцәажәоит. Избан хәҷык, еиҳарак урысшәалоума шәышцәажәо? Ааи, сҩызцәа иҟоуп урысшәала ицәажәо, ну, аурысқәа. Аҩнаҭаҟны аԥсуа бызшәала ҳцәажәоит, иҳәеит, усума? Ааи. Аха аҩны уандәылҵлак, иуаҳауа, иуҳәо аурыс бызшәоума еиҳарак? Ааи. Избан ус изыҟалеи? Иуцәыцәгьоума ухатәы бызшәа? Иарбану еиҳа, аграмматика, аԥҟарақәа роума иуцәыцәгьоу, мамзаргьы? Аԥҟарақәа, аграмматика. Иахьа зхатәы бызшәа ззымдыруа ихьаарго, мамзаргьы хьаас иркыма бгәанала? Еиҳараӡак игәхьаазымкуагьы ыҟоуп, аха иҟоуп ахәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруа еиҳараӡак изҵар зҭаху. Атәым милаҭқәа иҟоуп иаауа аԥсшәа зҵар зҭаху, еиҳараӡак иуҳәозар аурысцәа зны-зынла ҳара ҳашҟа ианаауа, абри аԥсуа бызшәала ишԥаҟалои ҳәа анҳазҵаалак, нас аурысшәа аҟынтәи аԥсуа шәҟәы иганы ираҳҳәоит. Быкәша-мыкәша еиҳарак бҩызцәа рыгәҭа иарбан бызшәоу ибаҳауа, насгьы бхы иабырхәо? Аурыс бызшәа еиҳарак рызегь иалацәажәоит, аԥсуа бызшәа уажәы уаа еидгыланы уцәажәар уалагозар ҳәа ихьӡи, аԥсуа бызшәа нас ихьӡи, урыс бызшәалоуп еиҳа рхы иадырхәо, аԥсуа бызшәа усҟара иалацәажәаӡом, рхы иадырхәаӡом. Ганкахьала исыцыԥхьаӡоит уи иашаӡам ҳәа. Иҟоуп иззымдыруа, изҭахым аҵара. Иҟоуп изҵар зҭаху, аха иззымҵо, нас уи еилкаауп, иаҿуп, акы рҵоит ҳәа издыруа иалацәажәаӡом, нас рбызшәала ицәажәаӡом, уигьы хәыҷык иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Ирҳәоит, иахьатәи аамҭазы аҿар ахәыҷқәа зынӡаскгьы ашәҟәыԥхьара иаҟәыҵит ҳәа. Бара уи бақәшаҳаҭума? Бхаҭа ашәҟәы баԥхьома? Иарбан материалқәоу бзыԥхьо? Са саԥхьоит ашәҟәқәа, саҳәшьцәа хәыҷқәагьы ихьӡын, нас иацыртәуеит аԥхьарц, избанзар схала бзиа ирбаӡом уҳәар ҟалоит. Ааи, аԥхьара иаҟәыҵт, уи ушьҭа иаҭахуп ҳәа егьырыԥхьаӡаӡом, иахьӡи ашкол атәы ада уаҳа изыԥхьо нас имаҷҩуп иҟоу. Сара саԥхьоит, ааи, даара бзиа избоит ҳтәқәа аԥсуа романқәа, Иван Папасқьыр аԥхьа днаргыланы, иахьӡи ироман «Ҭемыр», нас еиҳарак абас иалукаартә иҟоу. Иаргьы убасгьы, нас Урыстәылатәи, сыздыруам, ихьӡи нхыҵтәиқәа, урҭгьы срыԥхьоит. Иаҳҳәап, ашколтә программала шәахысуеит Пушкин ирҿиаратә мҩа. Адҵас ишәымоуп иҩымҭак аԥхьара. Бара убри ашколтә программа иану анаҩс акыр башьҭалома? Иаҳҳәап, аинтернет аҟны иара Пушкин изку џьара акы аԥшаара. Ааи, уаҩы изыҟоуп, ихарҭәааны ихьӡ инанысҵо, исыҩуеит, амала аҩра азыҳәан уи ихьӡы цәгьаланы исоуам, ааи, исҩыр ҟалоит, иара Пушкин ибиографиагьы сыԥшаар, иара егьыс ихьӡы нас, аинтерес зҵоу, ихьӡы нас произведениак уҳәар ҟалоит, иалкааны егьыс ҩырагьы сцаргьы ҟалоит, уи изыҟан, ааи. Ажәакала, ибырҭо адҵа анаҩс иҵегьы ԥха аус адыбулоит, усоума? Ус иҟоуп, ааи. Ашәҟәаԥхьара усҟак бзиа избаӡом, аха сызԥхьоз ашәҟәқәагьы ыҟоуп. Ари Фазиль Искандер иҩымҭа «Софиечка» сагьахәаԥшхьеит, афильмгьы сахәаԥшхьеит, атеатр аҿгьы сыҟан, иара ашәҟәгьы саԥхьахьеит, убри даараӡа ибзиа избоит. Насгьы ашкол программа аҟынтә Иван Папаскир иҩымҭақәа рҟынтәи ари «Аԥҳәыс лпату» даараӡа ибзиа избоит, убригьы цәгьала. Аҩны бахьынӡаҟаз ашәҟәқәа брыԥхьозма? Амала иаша ҳаҳә. Аиеи, нас аамҭа ансымаз ашәҟәқәагьы саԥхьон. Сара даара бзиа избоит аԥсуа ҭоурых, насгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи, аурыс классикагьы саԥхьоит, ааи, саԥхьоит, аԥхьара бзиа избоит, аха иҟоуп, нас, санахьымӡогьы, аха излауоу ала, нас, саԥхьоит. Абыржәы аԥхын иалагӡаны бзыԥхьаз ҩымҭақәак. Аԥхын иалагӡаны сара еиҳа аԥсуа ҭоурых саԥхьон, избан акәзар, сара аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахь сҭалоит, аюридический факультет аалсхит, убри азын, нас, аԥсуа ҭоурых сҭахуп, исҵаароуп, убра исҭаххоит. Зыԥсадгьыл бзиа избо ауаҩы дызлаудыруеи бгәанала? Зыԥсадгьыл бзиа избо иԥсы дубар деилукаауеит аԥсшәа бызшәа аниҵо, аҿыҳәа данцәажәо, аԥсуа қьабзқәа, аҵасқәа, апатуқәа идыруазароуп, аԥсуа, нас, амилаҭ дацныҟәозароуп, нас ҳарҭ ҳшеилаҳәо, ҳшеилацо зегьы идыруазароуп, абри алоуп дшеилукаауа, са сгәанала. Ихатәы бызшәа идыруазароуп, аҷҷаҳәа дцәажәозароуп, иҭоурых идыруазароуп. Убри ала. Аԥсуа бызшәа идыруа. Еиҳарак убри сыззыҳәан иахьӡын, тема хадасуп, ааи. Аԥсуа бызшәа идыруеит, аԥсуа ҵасқәеи қьабзқәеи шеилеиҳәо, избанзар, уи цәгьала иӡны иҟоуп, иҟаӡам уаҩы. Ҽнак иалагӡаны аҭел шаҟа сааҭ ибки, насгьы бызхәаԥшуеи уаҟа? Сааҭк, нас 2-3 сааҭ сатәазар ҟалап, избан акәзар ашкол аҟынтәи санаауа, нас сыԥсы сшьоит, аҭел сҭатәоуп. Насгьы уа сызхәаԥшуа, нас Инстаграм, Тикток, убарҭ роуп сызҭатәоу еиҳараӡак. 5-6 сааҭ искыр ҟалап, аха уиаҟара аамҭагьы ансымам ыҟоуп. Ус сахәаԥшуеит, нас, убра ашәҟәқәа саныԥхьогьы ыҟоуп. Тикток, Инстаграм. Аԥхын, аиаша ҳәаразы, усҟан уи аамҭа сымаӡамызт аҭел акра азыҳәан. Ашкол аамышьҭахьгьы, нас, еиҳарак ашкол аҿы ԥсыхала, аҩнгьы снеир, саҳәшьцәа рурокқәа ҟасҵоит, нас сурокқәа, аиаша ҳәаразы, 4-ҟа сааҭ егьи маҷзар ҟалап. Бызхәаԥшуеи уаҟа ианыбку? Ашәҟәқәа, еиҳарак ашәҟәқәа роуп сзыԥхьо, избанзар, иахьӡи, иҟоуп ашәҟәқәа ирымҭиуа, еиҳарак ателефон лоуп сзаԥхьо. Бара иаҳа ишԥабзыманшәалоу, лабҿаба шәҟәы кны банаԥхьо, мамзаргьы аҭелла? Са даара бзиа избо аԥсуа ртәқәа роуп, аԥсуа итәы уаԥхьозар, ашәҟәы кны уадтәалозароуп, ажәа, ину ажәақәа рызегьы еилукааратәы иҟоуп, иҟазарц. Еиҳарак ашәҟәы анука еиҳа еиӷьуп. Бҭаацәа бҭел иҭаԥшуама, аконтроль бзыруама? Сҭаацәа сҭел иҭаԥшӡом, еиҳараӡак сара схала инсырбо ыҟоуп, ари шәҟәы ара иану ҳәагьы абас инсырбо ыҟоуп, аха усҟак аконтроль сымаӡам. Сара сҭел мамоу иҭаԥшӡом, сара иҟамло здыруеит, нас иаасҵаӡом, убри азыҳәан, ус. Мамоу сҳәар ҟалоит, ажәа ихьӡи, ирдыруеит, ишеим шыҟасымҵо, зеиԥшроу рдыруеит, избанзар, мамоу ҩыза ҳамаӡам, мамоу ҩыза ыҟаӡам. Еиҳа злеишәацәгьада, бан лакәу, баб иакәу, еиҳа зыџьбара бацәшәода? Аиаша ҳәаразы, рыҩыџьагьы цәгьала бзиа избоит, срыцәшәоит ҳәа ус мамоу иҟаӡам, избанзар, сиашамзар баша исарҳәоит, нас егьыс исацәҳауеит ҳәа, аконтроль ҟарҵоит ҳәа ус ҩыза ыҟаӡам. Сан лакәзар еиҳараӡак злеишәацәгьоу. Иаҳҳәап, иакәым ак ҟабҵар ишԥабызныҟәо? Зны сыртәаны исеилыркаауеит ишиашоу, ишакәу, нас сара схала стәаны схәыцуеит, абри иҟасҵаз шиашам анеилсыркаалак, аамышьҭахь нас абас истәаны исарҳәоит. Ус иаҳҳәап, аҭел бымырхуа, аҩны бдыртәо, хәыҷык бхы инықәсо, урҭқәа ҟалахьоу? Ааи, ус иҟалахьеит, еиҳараӡак акы иашаны ианыҟасымҵо, еиҳараӡак сан сҭел сымылхуеит, ааи, усгьы иҟалахьеит. Аиашазы, сани саби иџьбароуп ус, аха нас уажә срыцәшәаны ҳәа усгьы ыҟаӡам, аха џьа сиашамзар, сыртәаны исарҳәоит, сызиашам. Ԥхьаҟатәи бзанааҭ алыбххьеит? Ааи, сара иалсххьеит ажурналистикатә факультет схалар сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, насгьы актиорратә Аԥсуа драмтә театр аҿы. Избан журналистика? Избан акәзар, еиҳараӡак бзианы, нас, бзиа избоит ацәажәара, авопрос ҟаҵара, бзиа избоит азыҳәан, ажурналистикатә факультет ҳазҭалар сҭахуп ҳәа анрасҳәалак, ааи, ииашоуп иахьалбхуа, бара ибналоит ҳәа сарҳәоит. Актиорратә избан акәзар, уи нас абра нас ашкол аҿы акы есқьынгьы нас ажәеинраалақәа роума, асценкақәа роума, есқьынгьы сықәдыргылоит, саргьы сгәы иаанагоит актиорратә сылҵуеит ҳәа. Ажурналистика аналыбх, ус анакәха, аԥсуа телехәаԥшра абахәаԥшуеит, ицо адырраҭарақәа бдыруазар акәхап, ибгәаԥхо арбану? Усҟак ирацәангьы сзахәаԥшӡом, избан акәзар, аамҭа сымаӡам, аурокқәагьы сҵоит, нас анахь ажурналистикатә факультет сахьҭалогьы, нас аҽазыҟаҵара саҿуп азыҳәан, усҟак ирацәаны сзахәаԥшӡом, аха бзиа избоит ажәабжьқәа анеиҭарҳәо убарҭ. Сара иалсххьеит, аюридический факультет ахь сҭалоит, убри даараӡа сгәы иаҭахуп убрахь сҭалар, убри исгәаԥхоит. Аԥсуа рзинқәа сыхьчалоит, излауа ала. Ари азанааҭ аӡәыр ибыдикыло, мамзаргьы бхаҭа ибҭаххо, џьаракыр иббама, ибаҳама? Мамоу, уи сара исҭаххеит. Сҭаацәа ус ирҭахӡамызт, аха сара иалсхит, убри азын исыдгылеит. Химиа, уантәи нас ихьӡ ахәыҷтәи врач иахь сцар сҭахуп, аха сыздырӡом макьана. Ну, ишцо сыздырам. Уи бара ибҭахны иалыбху, мамзаргьы аӡәыр ибыдигалама? Мамоу, уи исҭахуп ахәыҷқәа рзыҳәан ацхыраара, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, Аԥсны иҟоуп ирацәаны ахәыҷқәа, ацхыраара зҭаху, избанзар уи иаҳа абас сгәы изааигәоуп. Бара аҽеилаҳәараҿы иарбан стилу иаҳа ибгәаԥхо, аиқәа-аиԥка, мамзаргьы ацкы? Егьигьы, егьигьы сшәысҭоит, избан акәзар, ус иалыркааны стильк сызныҟәгаӡом, ацкгьы сшәысҭоит, аиубкагьы сшәысҭоит, аиқәагьы сышьасҵоит, аха иҟоуп абас, сара усҟак иаарту амашәақәа сызшәҵаӡом, еиҳа ус икьаҿугьы сызшәҵаӡом, избан акәзар, ҳа саԥсуа ӡӷабуп, ус сара сгәы иаанагоит, ус сҽеиласҳәо, нас еиҿкааӡам ҳәа. Уи ииашаӡам, ус сҽеиласҳәо. Нас сара ацқәагьы сшәысҵоит, аиқәа сышьасҵоит. Нас еиҳарак аԥсуа маҭәа садгылоит ҳәа саҿуп. Аиқәагьы нсышьа ыҟоуп, зынӡак исышьаӡам сзыҳәаӡом. Егьыс ацықәқәа роуп, аиубкақәа, иахьӡ икьаҿу сшәысҵар сабиуӡом, иаартугьы усҟан исшәысҵаӡом. Нас еиҳарак аԥсуа, нас иахьӡы маҭәа садгылоит. Иара сзыҳәангьы усоуп, сабиуӡом ҳәа, нас зынӡак сикьаҿу злоушьуӡо аԥсуа ӡӷаб. Иҟалахьоума ашкол аҟны акы быргәааны банҵәуо? Саныхәыҷыз ааи, иҟалахьеит, ну, сгәы ԥшааны акы сырҵәыхьеит, ааи. Бгәанала, аҩнаҭаҟны иаҳа ихадада, ахаҵа иус, аԥҳәыс лус ҳәа еилыхтәума? Нас ахаҵа иус, ахаҵа нас аҭаацәара аиҳабы ҳа ҳҿы аиҳаб иоуп иҟоу, иахьӡи. Нас ахаҵа уи иус ҟаиҵароуп, нас аԥҳәыс нас ахәыҟаҵара ахаҵа иҟаҵа ҳәа излаиоуҳәа. Аԥҳәыс иҟалҵароуп, еиллыргароуп, нас ахәыҟаҵара сыздыруам. Иҟоума ашколтәи ҩызара, бара аҩызцәа шаҟаҩ бымада? Сара, аиаша азын, аҩызцәа рацәаны исымоуп, даара зегь бзиа избоит, гәыкала сырзыҟоуп. Избан, иаҳҳәап, убарҭ зыбҩызахаз? Цхыраарак сҭахызар, исыцхраауеит, есымша сганаҿ игылоуп. Ашәҟәы быҩуазҭгьы уи зызкхоз? Аԥсуара. Аԥсуа иҵасқәа, иқьабзқәа, аԥсуа иҭоурых, избанзар уажә уи цәгьала иӡны иҟоуп. Миллион доллар аԥара бымазҭгьы изықәбырҵуаз? Сара ахәыҷқәа афонд «Ашанс» срыцхраауан, даараӡа ирацәоуп ахәыҷқәа абыржәы зычмазаҩра ӷәӷәаны иҟоу, егьырҭ амилаҭқәа рышҟа ианцо аԥара анрымам, убарҭ еиҳараӡак срыцхраауан. Бхазыҳәан иҟабҵозеи? Схазыҳәан усҟак зегь сымоуп, усҟак акгьы сҭахӡам. Зегьы иаҳдыруеит уажәы ахәыҷқәа амамзаарагьы змам ыҟоуп, насгьы ичымазаҩгьы ыҟоуп. Убырҭ срыцхраар ҟалап, аха насгьы, нас аҩныҟа акы ҟасҵап. Бҩызцәа, бықәлацәа ирабжьабгои? Аԥсышәала ацәажәара, избан акәзар абыржәы убас ҳтәылаҿы убас иҟоуп апроблема ҳҳәап, избан, ахәыҷқәа аԥсышәала имцәажәо ыҟоуп, даараӡа ирацәаны урысшәала ицәажәо. Сҩызцәа ирабжьазгар сҭахуп аԥсышәала ацәажәара, избан акәзар аԥсуа бызшәа бжьаӡыр ҟалоит, аԥсышәала ҳанцәажәала ибжьаӡыр ҟалоит. Бзианы аҵара рҵаларц, нас аҷкәынцәа мԥасҭахарц, аӡӷабцәагьы ибзианы рхы аныҟәгашьа. Аԥсуара рцәымӡырц, рҭоурых рхамышҭырц, еиҳарак нас ирхашҭны иҟоуп уажәы, аӡәгьы издырӡом иҭоурых, Нхыҵҟа уцар, нас Урыстәылаҟа уҭалоит ҳҳәап, абыржәы 11-тәи класс иалго, уҭоурых узымдыруа унеир иҟауҵои? Ма арахь дааны егьи милаҭ убызшәа иҵома, уҭоурых иҵома, мамоу? Иухамышҭроуп, нас, еиҳарак ирхамышҭырц рбызшәа, рҭоурых, рқьабзқәа, рҵасқәа, рыԥсуара. Аԥхашьара закәу рхамышҭырц. Иааизакны иахьатәи аамҭазы шәышкол аҟны шаҟаҩык аҵаҩцәа ыҟада, насгьы иҿырԥшны иаҳҳәозар, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара иацло, мамзаргьы иагхо? Иагхазар, уи зыхҟьаз амзызқәа? Иахьатәи аамҭазы ҳашкол аҟны 650-ҩык инарзынаԥшны ахәыҷқәа ҭоуп. Ақалақь аҟынтә ишыҟоугьы, убасгьы ақыҭа аҟынтә иаауа ахәыҷқәагьы ыҟоуп. Ҩышықәса, хышықәса инарылагӡаны еиҵоуп, мамзаргьы еиҳауп ҳәа ҳҳәарц алшаӡом, избанзар аҩбатәи ашкол ари базатә школуп. Аҭаацәа адԥхьалоит есымша ахәыҷқәа, 500, 600 еиҵны иҭаны иҟамлаӡац. Ари ашкол аҟны ақалақь хәыҷқәа реиԥш, иара убас ақыҭа хәыҷқәагьы ҭоуп. Ус анакәха, еиԥшӡам дара, нас, ақалақь хәыҷқәа, ақыҭа хәыҷқәа. Убри аиԥшымзаара шәазааҭгылар сҭахуп, иааизакны изеиԥшрои ахәыҷқәа, иахьатәи ахәыҷқәа? Хымԥада, ҳхәыҷқәа зегьы ааӡоуп. Аҩбатәи ашкол Виктор Константин-иԥа ихьӡ зху аԥсуа школоуп. Арҵаҩцәа ҳазегьы излаҳалшо ала аԥсуара рыла ҳааӡоит. Ҳҭаацәагьы ҳавагылоуп. Ақыҭа хәыҷқәеи ақалақь хәыҷқәеи еиҿҳарԥшызар, ақыҭа хәыҷқәа еиҳа аԥсуа бызшәа азҿлымҳара рымоуп сҳәарц сылшоит. Ақалақь хәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡом зынӡа ҳәа сҳәар ииашаӡам, аԥсуа бызшәа рдыруеит, ишԥарзымдыруа, аха хәыҷык иаҳа ирцәыцәгьоуп. Сгәы иаанагоит, ахәыҷы аԥсшәа иҵоит, ихатәы бызшәа иҵоит ҳәа ашкол ахь иаашьҭра хәыҷык иашамзар ҟалап, избанзар аԥсуа бызшәа ари аҩныҟынтә иаауоуп. Ахәыҷы ашкол аҿы 45 минуҭ иалагӡаны аԥсуа бызшәа иаҳауоу аԥсуа бызшәа аҵаразы изхаӡом. Аҩны умцәажәозар, аҩны иумаҳауозар, есыҽны даараӡа ихьанҭахоит абызшәа аҵара, абызшәа ахархәара. Убри азыҳәаны ақыҭа хәыҷқәа иаҳа аԥсшәа иазҿлымҳауп. Абызшәа атема анаашәырт, араҟа ашкол аҟны изеиԥшрои уи аҭагылазаашьа? Иаҳҳәап, егьырҭ ашколқәа ҳахьнеихьоу ирҳәоит, еиҳараӡак апроблема ахьыҟоу аиҵбыратә классқәа рҿоуп ҳәа. Араҟа ишԥаҟоу? Изаҳӡо егьырҭ ашколқәа рыҟны еиԥш, ҳара ҳҿгьы иҟоуп абызшәа ацәхьаҵра, хәыҷык ацәхьаҵра. Аха, ишысҳәаз еиԥш, арҵаҩцәа, аҭаацәа ҳазегьы ҳаивагыланы, ҳаидгыланы убри апроблема ҳаҿагылоуп, аус адаҳулоит. Аҵараҵараҿы ишԥаҟоу ахәыҷқәа, насгьы ашәҟәыԥхьара, азҵаара. Даргьы сразҵаауан зегьы, ашәҟәы шәаԥхьома, иарбан ҩымҭақәоу, нас ирҳәон, ҳаԥхьоит, ааи, избеит ииашаҵәҟьаны иаԥхьоз шыҟазгьы, аха нас хәыҷык амц зҳәозгьы ыҟан. Иааизакны изеиԥшрои аҭагылазаашьа? Иааизакны ахәыҷқәа, хымԥада, иҟоуп ашәҟәы аԥхьара даара бзиа избо, иҟоуп аԥсуа литература иазҿлымҳау, бзиа ибаны иаԥхьо, ашколтә программа анҭыҵгьы литература иазҿлымҳау, бзиа избо, аԥсшьара мшқәа раангьы баша ԥсшьара ҳәагьы шәҟәы иаԥхьо ахәыҷқәа ҳамоуп, аха иҟоуп, ишԥаҟам, ахәыҷқәа ашәҟәы аԥхьара хәыҷык изцәыуадаҩугьы, изцәымӷугьы. Сгәы иаанагоит, уи еиҳараӡак аҭелқәа, агаджет ҿыцқәа, аинтернет ахархәашьа зегьы ирдыруеит, уажә актәи акласс инаркны ахәыҷы аҭел иуркыр изымԥшаауа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аҭел, атехнологиа иаҳа иазҿлымҳауп. Иаҳа уахь иагоит, аха иҟоуп, ишԥаҟам ашәҟәыԥхьара бзиа избо ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа лахҿыхуп, еилҟьоуп, ажәазы уџьыба иҭалом. Ус анакәха, ирзықәҳаргылап А класс.